أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху вайга: хӀай ийман диллина хилла долу нах, шу билггала шаьш кхера ма деза Делах кхоьрийла. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون, шу далне ма лойла боху Дала вайга, шу бусулбанаш долуш бен аьлла. Дала вай лардеш ду вай Ӏазапехь хиларна, Дала вай лардеш ду вай жоьжахате кхачарх а. Дала вай декъала хилийтархьама, Ша доссийна долу сий долчу оцу Къуръан чохь а, оцу лераме долчу Къуръан чохь Дала дуьйцуш ду вайна даима, бусулба а доцуш дала ма ларра шу, оцу бусулба дин тӀехь чекхдовлийла шу, шайн чаккхе, шайн далар а бусулба дин тӀехь долуш а хуьлуьйтийла аш бохуш, Дала вайна хьадуьйцуш ду иза. Вай тахана хутбанехь Дала мукъ лахь хьахор ду, и вай хьахор долу хӀума вайна сиха дицлуш хӀума а ду иза, вайна дицделчий вайна цкъа а тӀаьхьара ца долуш хӀума а ду иза. Воккхачун лерам бой Ӏад Ӏаш дац и, жимачух къа хеташ дац иза, нана, бер дӀасакъасто хӀумма а хеташ дац иза, мел дукха везаш волу ши ваша дӀасакъасто цо, мел дукха везаш волу шен ненах шен доьзалхо дӀавоккху цо, шен доьзалхочуьнга сатуьйсуш Ӏаш волчу ненан кийрахь волуш а доьзалхо дӀа а хьо цо. Иза валар ду, Дала и валар атта хуьлуьйтийла вайна, Дала мукъ лахь цунах лаьцна тахана дуьйцур ду вай. فيا أيها الناس, ай нах, اتقوا الله وأطيعوه, шу Делах кхоьрийла, оцу АллахӀах кхоьрийла, шу цунна муьтӀахь хуьлийла. واعملوا صالحا تنجون به من عذابه, аша дика Ӏамалш дойла, оцу АллахӀа е бохуш йолу дика Ӏамалш дойла, аша цуьнца тӀаккха оцу Ӏазапах ларлур ду шу, Дала кхоьллина долчу Ӏазапах хьалхадовлур ду шу. И Дала кхоьллина долу Ӏазап кӀезиг Ӏазап дац иза. Оцу Дала кхоьллина йолу жоьжахатин маха Ӏоттал Ӏуьрг даьлчи, хӀокху дуьнен тӀехь йолу массо а хӀума цхьаъ я чохь са долуш йолу хӀума цхьа хӀума ца юьсуш а ша яза лийр яра. يوم تقبرون ويوم تبعثون, и шаьш каш чу а дехкина, шаьш дӀахьулдечу хенахь, шаьш къематдийнахь гӀовтучу хенахь хир долчу оцу Ӏазапах ларлур ду шу. عباد الله, хӀай Делан лайш, إنه ما بعد الموت إلا روضة من رياض الجنة. И ша веллачул тӀаьхьа хуьлуш ерг, ша хьалдаьллачул тӀаьхьа хуьлуш ерг, я ялсаманин бошмах цхьа беш хуьлу шуна, أو حفرة من حفر النيران, я жоьжахатин орах цхьа ор хуьлу шуна. Дала лардойла вай жоьжахатин орах. فالقبر أول منازل الآخرة, оцу къематдийнан тӀаьххьара чаккхенгахь, оцу къематдийнан хьо кхочуш волу уггар хьалха чувоссар каш ду шуна, и къематден хьо тӀедале. Уггар хьалха каш чу вуш ву хьо, цу чу Дала хьуна доуьйту ши малик ду, оцу шина малико я хьуна барт хоьттинчул тӀаьхьа, я Ӏазапехь латтор ву хьо, я хьо паргӀатонехь хир ву. Вай иза элира, я ялсаманин бошмах цхьа беш ду шуна иза, я жоьжахатин оранах цхьа ор ду шуна аьлла. Оцу хӀуманах, оцу барт хоьттинчул тӀаьхьа къастош ду хьуна. من نجا منه فما بعده أيسر, цунах хьалхаваьллачунна цул тӀаьхьа догӀуш дерг атта хир ду. ومن لم ينج منه فما بعده أشد منه. Цул тӀаьхьа догӀуш дерг нагахь санна хьалха ца валахь, кхин а хала долуш хир ду цунна иза. Кхин а чӀогӀа халонгахь воллуш хир ву иза, цунна дуьххьалера тӀекхочуш дерг хӀун ду, нагахь санна цунна цхьа дуьххьара чекхвалахь, цунна билгало ю иза, ша декъала хилча новкъа валара, цундела кхидӀа мел догӀуш дерг атта хир ду цунна, цо даим Деле доӀанаш дийр ду, ша атта ваьлла хиъначул тӀаьхьа везан Дела сиха тӀедаийтахьа и къематде ду бохуш. Амма декъала ца хиллачо, цунна кхин а чӀогӀа хала догӀуш догӀур ду иза, кхана кхин а хала долуш, цул тӀаьхьа кхин а хала долуш, цо даим доӀанаш дийр ду, везан Дела, къематде цкъа а тӀе ма даийтахьа бохуш доӀанаш дийр ду цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хьадис ду, цунна цу чохь тӀетухуш йолу цхьа жов, жов санна хӀума ю иза, цунна цу чохь тӀетухуш ерг, жинаш, адамаш шиъ а тасаделча меттах яккхур яцара цаьрга. И шиъ а бохург ду, ша долу адам, жин тасаделча меттах яккхур яцара цаьрга. Оццул еза ю аьлла. عن البراء بن عازب رضي الله عنه, оцу Барраъ бохучо дийцина ду хӀара, Дела реза хуьлийла цунна, пайхамар хьадис ду, Ӏалайхиссалату вассалам. قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في جنازة رجل من الأنصار. Цо элира, цхьана дийнахь арадевллера тхо элчанца царна, стаг дӀаволла даханера тхо, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалха а волуш, и стаг ансарех вара аьлла. وجلسنا حوله, тӀаккха цуьнца охьахевшира тхо, كأنما على رؤوس، فانتهينا إلى القبر, тхо оцу каш юххе дӀакхечира, ولما يلحد, иза лахьт доккхучу хенахь каш даьккхина далаза дара цунна, амма и даьккхина даллалц, فجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم وجلسنا حوله. Делан элча охьахиира, тхо цунна гонахьа охьахевшира. كأنما على رؤوسنا الطير وفي يده عود ينكت به في الأرض. Цуьнан карахь цхьа гӀаж санна хӀума яра цуьнан, иза лаьттах етташ Ӏаш вара иза цигахь аьлла. И шен дийца кечвелла цигахь. Тхо хойшина Ӏаш дай, тхайн коьрте хойшина хьожарти долуш санна, меттах а ца волуш, цхьаллиг ца Ӏа, тахана хьан коьрте хьожа ца йина Ӏаш долчу хьо жима меттах ма ваьлла, и дадар ду, цундела и дадан кхоьруш санна, цхьа да меттах а ца волуш, хойшина Ӏаш дара тхо чӀогӀа ладугӀуш аьлла. فجعل ينظر إلى السماء وينظر إلى الأرض. Иза тӀаккха стигала хьалахьоьжуш, лаьтта охьахьоьжуш, дӀасахьежа волавелира. فرفع رأسه, цо шен корта хьалаайбира, فقال, тӀаккха элира цо: استعذ بالله من عذاب القبر مرتين أو ثلاث. Делаца ларло шу оцу кошан Ӏазапах, элира цо, шозза а, кхузза а иштта эхь хилира цо. ثم قال, цул тӀаьхьа цо ша элира, Дала ваийтина элча воллушехь ша, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Дала меллачийн къиношна гечдина хьуна, ахь лацор долу къиношна гечдина хьуна аьлла, ша билгалваьккхина воллушехь, уггар хьалха ялсамани чу гӀур волу стаг ву хьо аьлла билгалваьккхина воллушехь, дуьнен чохь волуш ялсамани чу гӀур вуй кхаъ баьккхина воллушехь, цо элира: اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر. Везан Дела, со хьоьца ларло кху кошан Ӏазапах аьлла. Цо доӀа дира иштта. Кхузза элира цо. ثم قال: إن العبد المؤمن إذا كان في انقطاع من الدنيا وإقبال على الآخرة نزل إليه ملائكة من السماء بيض الوجوه. ТӀаккха элира цо, билггал ийман диллина волу лай а, хьо дуьнен чуьра дӀа а хаьдда, хьо дуьнен чуьра дӀа а волуш, къематдийнан цу чу верза ша волалучу хенахь, цунна стигалара маликаш догӀур ду аьлла. Цуьнан са Далла герга даханчу хенахь, цунна стигалара маликаш дуьсур ду, и маликаш кӀай юьхьаш йолуш хир ду уьш, كأن وجوههم الشمس, тӀаккха церан юьхьаш малх болуш санна чӀогӀа иштта сила хир ю церан, хаза хир ю церан юьхьаш. معهم كفن من أكفان الجنة, цара тӀаьхьарчош марчо санна цхьа киса ду иза, тӀаьхьарчош хӀума хир ю царна, иза ялсамани чуьра хӀуманех хӀума хир ю. وحنوط من حنوط الجنة, царна тӀетухуш Ӏатар хир ду, ялсамани чуьра Ӏатарех. حتى يجلسوا منه مد البصر, уьш охьаховшур ду цунна, и маликаш охьаховшур ду цунна, цуьнан бӀаьрго хьа ма лоццу иштта гена охьаховшур ду и маликаш. ثم يجيء ملك الموت, цул тӀаьхьа са оьцу мулкул-мавт олу, малакул-мавт ву, и догӀур ду цунна, Ӏалайхиссалам, حتى يجلس عند رأسه, цуьнан коьрте да деана охьахуур ду. فيقول: أيتها النفس الطيبة, тӀаккха эр ду цо: хӀай са хаза са, хӀай хаза декъала хилла са, эр ду цо. اخرجي إلى مغفرة من الله ورضوان, Дела реза хиларе, Дала хьан гечдаре арадала аьлла, иштта хаза эр ду цо цуьнга. قال, тӀаккха элира: فتخرج تسيل كما تسيل القطرة من في السقاء. ТӀаккха цуьнан чуьра са хьаладалар дийцира цунна, цо хи молучу хенахь, цуьнан хӀокху бесса тӀе цхьа тӀадам вахьа боху, оцу кепара са хьаладер ду цуьнан атта аьлла. ХӀара тӀадам вахьа гӀатталучун цхьа а чов ца хуьлу хьуна, хӀокху бесса юххе совдаьлла тӀадам вахьа бохуш, иштта атта а хаза са хьаладер ду цуьнан аьлла, декъала хир стаг. فيأخذها, цо и са хьаоьцур ду, فإذا أخذها, цо хьаэцча, لم يدعوها في يده طرفة عين, шен карахь дуьтур дац цо бӀаьрганегӀар сохал юккъехь а, шегахь дуьтур дац цо и са. حتى يأخذوها فيجعلوها في ذلك الكفن. ТӀаккха хьаэцча цара и вай дуьйцуш долу, деана долу оцу хаза кисана юкъахь хьарчор ду цара, оцу ялсамани чуьра хьадеана долу. وفي ذلك الحنوط, цунна и аьлла долу, и тӀетухуш долу, и хӀума тӀе а тухур ю цунна, Ӏатар санна. ويخرج منها كأطيب نفحة مسك. Цунна уггар, цунна чӀогӀа хьаюьйлур ю, цхьа хаза, уггар хаза хьожа, وجدت على وجه الأرض, хӀокху лаьттан тӀехь хилла йолу хаза хьожанех, оцу миск хьожа, уггар хаза хьожа хьаер ю цунна, чӀогӀа хаза хьожа оьхуш хир ю цигахь. قال: فيصعدون بها, уьш тӀаккха хьаладевр ду аьлла. فلا يمرون بها على ملأ من الملائكة إلا قالوا: ما هذا الروح الطيب؟ Цхьаллиг цхьа малик тӀехдер ма дац цунна, оцу маликаша хаьттина де, хӀара хаза са хӀун са ду хӀара, мила ву хӀара стаг, ма хаза хьожа ву хӀокхунах бохуш, хоьттуш хир ву уьш цигахь. ТӀаккха цара эр ду: فيقولون: فلان بن فلان بأحسن أسماء التي كانوا يسمونها بها في الدنيا. Цара хьенех кӀант хьенех ву хӀара бохуша, дуьнен чохь цунна уггар дукха езаш хилла йолу цӀе а йоккхуша, и ву хӀара бохуш, иштта стигала хьалаюгур ву цара. حتى ينتهوا بها إلى السماء الدنيا. Лекха стигала хьалакхаччалца, дуьххьарлера стигала кхаччалц хьалагӀур бу уьш, فيستفتحون له فيفتح لهم. ТӀаккха цара дехар дийр ду, цара эр ду, хӀара неӀ хьаелла аьлла, стигала неӀ тухур ю цара, царна и неӀ хьайоьллур ю. فيشيعه من كل سماء مقربوها إلى السماء التي تليها حتى ينتهي به إلى السماء السابعة. ТӀаккха оцу хӀора маликаша дуьххьарлера стигална тӀехь делахь и малик, шолгӀа стигала тӀе кхаччалц цара новкъа а воккхуш и стаг, новкъа воккхуш волу стаг дӀакхетар ду-кх. Иштта хьо тӀевеана хьаша ахь дӀа муха кхето? Уьш а, и малик цхьана стигална тӀера вукху стигала тӀе кхаччалц дӀа а кхетош, ворхӀалгӀачу стигала хьалакхаччалц, хӀора стигалахь долу малик дӀа а кхетош, новкъа воккхур ву и стаг хьал. فيقول الله عز وجل, тӀаккха Дала эр ду: اكتبوا كتاب عبدي في عليين. ДӀаяздае шен лай яздеш долу жайна, уггар лекхарчу меттехь яздае цунна. Декъала хиллачеран ву, цундела лекхарчу метте яздеш ду. فيكتب كتابه في عليين, цунна и дӀаяздийр ду, цунна яздеш долу жайна иза, оцу Ӏиллийин олучу меттехь яздийр ду. ثم يقال, цул тӀаьхьа эр ду: أعيدوه إلى الأرض، فإني وعدتهم أني منها خلقتهم وفيها أعيدهم ومنها أخرجهم تارة أخرى. ТӀаккха эр ду Дала: юханехьа охьахьо и лаьтта тӀе аьлла, ша чӀагӀо йина царна, ша эцу лаьттанах кхуллур бу уьш, ша эцу лаьттана юха берзор бу уьш, ша эцу лаьттанах юха хьалагӀовттор бу уьш аьлла. Цига юханехьа и са охьадоуьйтур ду цунна. ХӀора стагана хаа деза, ша мичара хьаваьлла ву. Цхьана керстага тӀе а веана, пайхамаре аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе а веана, Делан элчане аьлла цо: уггар хьалхалера каш хьа а даьстина. Эцу кашо даьӀахк хьа а яьккхина, Дала масал далийна цигахь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Дала боху: وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе а веана, оцу пайхамаре цхьана керстага аьлла, даьӀахк хьакхайина, и шайга цунах порошок йина, хӀара охьа а йоьттина, тӀаккха Дала масал далийна цо аьлла долчу хӀуманна: хӀара даьӀахк юха денйийр ю боху ахь, аьлла цо. Дала боху: тхуна масал далийра цо, боху Дала. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه. Ша шен кхоллар дицделира цунна, боху Дала. Шен кхоллар дицделла, ша хӀумма йоцуш хӀума йолчу хенахь, цхьана тӀедамах, хин тӀедамах кхолла а кхоьллина, ша чу са а кхоьллина, денйина, тардина, дӀахӀоттийна хилла, ша и дар дицделла, и шена масал далийра цо, боху Дала. قال من يحيي العظام وهي رميم. Цо хьакхайина порошок йина, хӀара порошок денйийр ерг мила ву боху ахь, аьлла цо. Пайхамар тӀе а веана, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: и денйийр ю боху, хьо жоьжахати чу вохуьйтур ву боху, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Дуьнен чохь волушехь и стагана жоьжахати чу гӀур ву аьлла, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела оцунах лардала деза вай, Дала боху, ша цунах гӀовттор бу аьлла, юха чӀагӀо йина царна, дош делла царна. Вай юха царах хьалагӀовттор долуш ду. قال, тӀаккха элира: فيرد إلى الأرض, юха и лаьтта тӀе охьадалор ду иза, وتعاد روحه في جسده، فيأتيه ملكان فيجلسانه فيقولان له. ТӀаккха иза шен дегӀах чу юххе охьа а далийна, шен каш чу хиллачу метте охьа а далийна иза, тӀаккха цунна ши малик догӀур ду, цара шимма цуьнга хоттур ду охьа а хаийна. Ша волчу охьа а хаийна хоттур ду цуьнга: من ربك, эр ду цуьнга, мила ву хьан Дела аьлла. فيقول, цо эр ду: ربي الله, сан Дела АллахӀ ву, эр ду цо. فيقولان له: ما دينك, тӀаккха эр ду цара цуьнга: хӀун ду хьан дин аьлла. فيقول, тӀаккха цо эр ду: ديني الإسلام, сан дин ислам ду-кх, эр ду цо. فيقولان له, тӀаккха эр ду цара цуьнга: ما هذا الرجل الذي بعث فيكم, мила ву и стаг шуна юкъахь гӀаттийна хилла волу стаг, мила вара, эр ду цара. ТӀаккха эр ду цо: فيقول: هو رسول الله صلى الله عليه وسلم. Иза Делан элча ву, эр ду цо. فيقولان له, цара цуьнга эр ду: وما عملك, хьан Ӏамал хӀун яра, хьо хӀун деш вара дуьнен чохь волчу хенахь, хьо хӀун дира, хоттур ду цуьнга. فيقول, цо эр ду: قرأت كتاب الله, аса Делан жайна а дийшира, فآمنت به وصدقت, аса цуьнга ийман диллира, ийман диллира аса цуьнга, аса и бакъдира, къобалдира, эр ду цо. Тахана вайна хетаралло, алхьамдулиллахӀ, вай нохчий ду, вай нохчий хилчахьана, вайна Дала ваийтина элча Мухьаммад вуй хаьа, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай кхоьллинарг АллахӀ вуй хаьа, тӀаккха юха цул тӀаьхьа вай дин ислам дуй хаьа, вай ян езаш йолу Ӏамал бусалба дин дуй хаьа. Амма и цигахь хьуна тахана хаар, кханалерчу къематдийнахь Дала хьоьга жоп далуьйтур дац. Цунах тешна Ӏад Ӏа ца деза, вай ваьш Ӏамал ян еза. Хьан Дела мила ву аьлла, من ربك хаьттира цигахь, хьуна уггар дукха езаш хилла йолу хӀуманна цӀе йоккхур ю ахь цигахь. Хьуна уггар коьрта хеташ хилла йолу хӀуманна цӀе йоккхур ю ахь цигахь, сан Дела и вара аьлла. Я хӀумма ала хуур дац хьуна цигахь. Цундела من ربك аьлча, и АллахӀ сан Дела ву алархьама, цкъа хьалха Ӏамал ян еза. Аса АллахӀ бохург дан деза. Везан Дела, ахь де бохург дан тӀелеце аса, ахь ма де бохург Ӏаддита тӀелеце аса аьлла. Эцна и дан деза вай, эцу тӀехь чекхдовла деза. ТӀаккха хьан дин хӀун ду аьлча, ислам дин лело деза со бохург дан деза. Вай-м тахана массара а ма боху, Дала Къуръан тӀехь масал далийна ма боху. Дала боху, ахь хаьттича цаьрга боху Дала, хӀара стигланаш, лаьттанаш кхоьллинарг мила ву ахь аьлча цаьрга боху, цара чӀагӀдеш эр дара хьуна боху АллахӀ Дала, хӀара стигланаш, лаьттанаш кхоьллинарг АллахӀ ву-кх, массо а хӀума цо кхоьллина ду-кх эр дара хьуна цара боху. Цигахь-м тавхьид ши дакъа дай, рубубия, улухия олу ши дакъа ду. ХӀара кхоьллинарг, массо а хӀума кхоьллинарг АллахӀ хилар къобалдар, и Ӏибадат дан дезаш верг АллахӀ хилар къобалдар. Цара эр кхоьллинарг АллахӀ хилар къобал ма до цара. ТӀаккха боху Дала, тӀаккха ахь ала боху Дала, тӀаккха хӀунда доьху аш ша воцчуьнга? Шуна хууш хилча, хӀара стигланаш, лаьттанаш кхоьллинарг ша вуй хууш хилча, хӀунда доьху аш ша воцчуьнга боху Дала? ТӀаккха масал дала де царна боху Дала. Шена шух къинхий шуна зе дан лиъча шена боху Дала. И зе шуна ца далуш, и зе суна тӀе ца даийталуш, АллахӀе ша деш долу, соьга Ӏаш доьхуш болчу нахе и суна тӀе ца даийталуш, юхатохалур дарий ала, хаьттича боху Дала. Тохалур дацара боху, АллахӀа шена дан лууш дерг дийр дара. ТӀаккха боху Дала, нагахь санна, ала боху, пайхамаре дуьйцу цо, Ӏалайхиссалату вассалам, ахьа ала боху, я соьх къинхетам балийча АллахӀан, и къинхетам соьх байта ца луш, сацалур бара и къинхетам аша доьхучаьрга, боху Дала, масал далош Къуръан тӀехь. Сацалур бацара, боху Дала, тӀаккха боху Дала, ахьа алахь суна АллахӀ кхачаме ву хьуна, цунна тӀетевжаш верг АллахӀана тӀе а тевжина ву-кх боху. Шена АллахӀ шена кхачаме ву аьлла хеташ верг, и АллахӀ кхана «من ربك» аьлча, «ربي الله» ала лууш волчу тахана АллахӀе доьхур ду-кх. АллахӀана тӀетевжаш ву-кх и гуттара. Дала кхана лечу къематдийнахь, Дала хьоьга эр дерг хӀун ду? Дала боху: «ولئن أشركت ليحبطن عملك», боху Дала. Ахь 100 000 шарахь ахь Ӏамал йинехь, нагахь санна цкъа ширк динехь, шала Ӏамал дӀаелли-кх хьан, боху Дала. Нагахь санна ахь ширк дахь, хьан Ӏамал дӀаяьлла хьуна, ягга хьуна хьан Ӏамал, боху Дала вайга. ДӀаяьлла хьуна хьан Ӏамал. Цундела лардала дезаш ду вай. Вайна ведарх Дела тарло, вайна дӀаэца говранах Дела тарло. ХӀума а динчо ирс хуьлуьйту, хӀума а динчо важа хуьлуьйту. ТӀаккха кхана хьан «من ربك» аьлча, хӀун ала дохку вай цигахь? ДогӀа ведар дара тхан некъ соьцуш дерг, тхан Дела ала дохку вай? Я хӀума а динарг оха доьхуш хиларг вара тхан Дела ала дохку вай? «من ربك» аьлча цигахь, «ربي الله» ала атта дац шуна. Вайна тахана дуьненахь хаарах Дала и къематдийнахь дицдийр ду шуна вайна. Тахана вай эццехь Дала хаьттинчу хенахь, хьуна даийтина жайна хӀун дара аьлча хенахь, и Делан жайна дара ма боху вай. Хьуна ша йи тӀейиллина Ӏамал хӀун яра ахь еш йолу Ӏамал аьлча хенахь, иза ислам дин дара, хӀара Ӏамал яра боху цо. Амма Дала къематдийнахь, Дала боху, къематдийнахь хьалагӀаттар ву и стаг, бӀаьрзе волуш гӀаттар ву и стаг. Я Рабби, ша бӀаьрзе ма гӀаттехь, ша дуьнен чохь воцийна ца гуш ма вара, везан Дела. Хьажал, дуьнен чохь воцийна ца гуш вара шуна. Ша тахана бӀаьрзе ма гӀаттехь, хӀунда гӀаттий ахь, я Рабби, везан Дела, аьлча, ша дуьнен чохь хьуна Къуръан даийтинчу хенахь, аса Къуръан бӀаьрзе хилира хьо, ша тахана бӀаьрзе гӀаттор ву хьо аьлла, Дала эр ду цуьнга. Тахана вай хӀокху бога деш ца хилча, тахана вай тӀе а хьоьжуш, дӀахьоьжуш ца хилча, вай бусулба нах ма ца хуьлу, вай жуьгтий хуьлу цу бога деш ца хилча, Дала лардойла вай. Жуьгташа хӀун аьлла, «قالوا سمعنا وعصينا», элира боху Дала. Хаза а хезира, хӀума муьтӀахь а хир дац аьлла. Вай тӀе а хьаьвсича, вай и дан а ца дича, вай тӀаккха жуьгтий ца хуьлу. Ахь муьлхха нохчичунна дӀааьллачул тӀаьхьа иза-м хаьара цунна, олу, делахь хаьа, хьо жуьгти ву-кх. Хьалха ца хууш воцу хенахь жаьхӀил вара хьо, хӀинца жуьгти хуьлу-кх хьо. ХӀунда аьлча хаа а хууш хьо деш вацахь. Дала лардойла вай хаа а хууш и хӀума ца дарх. Вай Ӏилма совдалар коьртаниг дац шуна, вайна хууш дерг дар коьртаниг ду шуна. Вайна хууш дерг дар коьртаниг ду шуна уггар хьалха. Ӏумар бин Хаттаб хилла, радияллаху Ӏанху, цо Бакъарат сурат тахана наха шина-кхаа шарахь дагахь Къуръан Ӏамадо, цо Бакъарат цхьа сурат 12 шарахь ма Ӏамийна. ХӀунда Ӏамийна цо и 12 шарахь? Цо бога дан гӀерта, цхьа аят Ӏамош, шен чохь дӀахӀоттош, шена тӀехь дӀахӀоттош, шен лулахь дӀахӀоттош. ШолгӀа аят Ӏамош, шена тӀехь хӀоттош, шен чохь дӀахӀоттош, шен лулахь дӀахӀоттош. Вай а иза дан дезаш ма ду. Вай декхар ма ду и массеран дан. Цундела хаа деза, тахана вай Дала бохург ца дой, къематдийнахь вай жоп далур дац цунна. Дала и ша бохург дан а дина жоп деллачарах хуьлуьйтийла вай. ТӀаккха цунна кхайкхар доуьйтур ду: «فينادي مناد في السماء أن صدق عبدي». ТӀаккха Дала цунна кхайкхар доуьйтур ду, стигалара кхайкхар дечо кхайкхар дийр ду: «Бакълий сан лай, ша аьлларг бакъ хилий цунна», аьлла. «فأفرشوه من الجنة», цунна дӀаяьрже ялсамани чуьра, дӀаяьрже цунна. Цунна лаьцна вахьталла хӀума хуьлийла, цунна хуьлуьйтуш долу хӀума ша дерриге цунна мотт хуьлийла, ялсамани чуьра хуьлийла ду цунна. «وألبسوه من الجنة», эцу ялсамани чуьра хӀума тӀе а йоху цунна аьлла, кхайкхар дийр ду цунна. «وافتحوا له بابا إلى الجنة», ялсамани чу некъ яьлла цунна, цхьа некъ яьлла цунна хьан. «قال فيأتيه من روحها وطيبها». Цунна цу чуьра ша хаза хьожа хуьлийла, хаза хьожий, ша ерг цунна и хазалла хьаетталур ю цунна эцу чуьра. «ويفسح له في قبره مد بصر». ТӀаккха цунна и каш шордийр ду цунна, шен бӀаьрго хьа ма лоцу, и бӀаьрса дӀа мел доьду оццул гена и каш шордийр ду цунна. «قال ويأتيه رجل حسن الوجه وحسن الثياب». ТӀаккха элира цунна, цхьа стаг вогӀур ву цунна, чӀогӀа хаза юьхь йолуш, хаза тӀеюхуш бедар йолуш. «طيب الريح», цунна хаза са хьожа йолуш, «فيقول», тӀаккха цо эр ду: «أبشر بالذي يسرك», ас кхаъ боккху хьоьга хьуна хазахетачу хӀуманца аьлла. «هذا يومك الذي كنت توعد», хӀара хьуна чӀагӀо йина хилла йолу де ду хьуна аьлла, таханлера де хьан. «فيقول له: وأنت فبشرك الله بخير، من أنت؟» аьлла. ТӀаккха эр ду цо: хьо Дала диканца кхаъ баккхарг, хьо мила ву те аьлла, хоттур ду цуьнга. «فوجهك الوجه الذي يجيء بالخير». Хьан юьхь цхьа дика хӀума дохьуш вогӀучун юьхь хир ю-кх хьан юьхь аьлла, эр ду цуьнга. «فيقول», цо эр ду: «أنا عملك الصالح», со ахь йина йолу дика Ӏамал ю-кх аьлла. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу стагах кхо Ӏамал йоцург шадерг дӀахедар ду. Цуьнан са хьал ма даьллехь, кхо хӀума доцург шадолу хӀума дӀахедар ду цуьнан. Тахана хьайн дукха везаш волу дас хӀун до хьажал, масал ду шуна тахана, шен кӀант дӀаваьлла ваханчу дас хӀун до, цуьнан царна бух саца ца сацо. И чу а вуьллий, шена уггар дукха везаш волу шен кӀант чу а вуьллий, цунна тӀе латта хьокхий цӀа вогӀу шуна. Мел дукха хӀума дахь цо велхар бен кхин хӀумма а дийр дац цуьнан. ХӀумма а дийр дац цуьнан. Юха цуьнан чу са а кхуллур дац цуьнан, цунна тӀехь дика Ӏамалш а хилийтур яц цуьнан. Тахана ахь диннарг карор ду хьуна. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, кхо Ӏамал йоцург шадерг дӀахедар долуш ду шуна. Садакъатул жария, хьалхалера цхьа Ӏамал и ю шуна, ал-Ӏилмун нафиӀ, шолгӀалера Ӏамал и ю шуна, ал-валаду салихь, кхоалгӀаниг и ю шуна. Дуьххьарлерниг а дуьнен чохь лоьхуш долу сагӀа ду, ахь цхьа хӀума дан а дина, цхьа маьждиг дойлахьа, я цхьа маьждиг дар хьалоцур вай, масала, и маьждиг йича, ахь ламаз дича хьуна цхьа ял ю, айхьа ламаз дина ял ю хьуна, амма иза маьждиг дайтинчунна цу чохь мел массо а наха дина долу ламаз ял ю цунна. Церан хӀума эшош дац цунна, иза массара а наха дина ламаз ял ю цунна. И цунна тӀехь дӀаяхьаш хир ю, и веллачул тӀаьхьа цунна дӀаязъеш хир ю и ял. ШолгӀа ал-Ӏилмун нафиӀ ду, пайда эцна долу, иза Ӏилма ду, ша бахьанехь пайда эцаш ду. Тахана хӀара жайна динчо, тахана вай хутӀба деш ду, хӀокху чохь вай пайда эцаш ду, хӀара жайна динарг шена Ӏамал. И веллехь а, ца веллехь а, цунна цхьа а вай бала бац, масала, вайна и велла ца велла а ца, амма Далла хаьа и мичахь ву, Дала цунна дӀаяздийта и шайриг. Вай хӀокху тӀера дӀадоьшуш бохуш Дала хӀара жайна динчунна яздийта ял ю, тахана вай мел эцна болу пайдан ял и стагана дӀаязъеш ю, вай хӀума эшош дац. КхоалгӀаниг ал-валаду салихь, тахана вай бух вита везаш волу доьзалхо ву. Цуьнан дика доьзалхо, цо шен дика Ӏибадат деш, шена доӀа деш бух витина волу доьзалхо ву. Иза доьзалхочо: «Везан Дела, сан ден-ненан гечдехьа, сан дегӀаненах къинхетам бехьа», мел олу, и доӀа цуьнга дӀакхочур ду. Иза доьзалхочо дика хӀума мел до, и дика хӀума цуьнга дӀакхочур ду. Тахана хьан дас-нанас хьуна ламаз Ӏамийна, хьо бусалба дин тӀехь кхиъна, хьан нана, масала, хьалоцур вай маьждигехь яц, хьан нана ша маьждигехь йолу санна ял оьцуш ю тахана. Шен цӀахь шен ламаз деш и ял ю цунна, ахь маьждиг чохь ламаз дарна и ял ю цунна. Хьан хӀумма эшош дац цунна. И еллачул тӀаьхьа хир ду цунна, и дуьнен чохь йоцуш ду цунна. Ахь и Ӏибадат мел до, и ял цунна дӀакхочур йолуш ю. И кхо Ӏамал ю шуна дӀа ца хедаш ерг. А важа долу хӀума ша дерриге дӀахедаш ду, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀадоьду аьлла цунах. ТӀаккха боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «ثم يفتح له من باب من الجنة وباب من النار». Цул тӀаьхьа жоьжахатин неӀ йоьллур ю цунна, ялсаманин неӀ йоьллур ю цунна, цхьацца неӀ хьайоьллур ю цунна. فيقال, тӀаккха эр ду цуьнга: «هذا منزلك لو عصيت الله أبدلك الله به هذا». Дала цигахь олуьйтур ду цуьнга: «ХӀара хьан меттиг хир ву», аьлла, жоьжахати гойтур ю цунна. Хьо Далла Ӏеса хиллехьара, ахь Дала бохург ца динехьара, тахана Дала хьуна елла йолу хӀокху ялсаманин дуьхьал хийца а хийцина, и жоьжахати лур йолуш хир ву аьлла, и гойтур ю цунна. ТӀаккха цо эр ду: «فإذا رأى ما في الجنة», иза ялсамани чохь дерг шена гича, قال, тӀаккха цо эр ду: «رب عجل قيام الساعة كيما أرجع إلى أهلي ومالي». ТӀаккха эр ду цо: «Везан Дела, сиха дехьа и къематде, мелла а сиха тӀекхачийтахьа, Везан Дела, сайн доьзал а, сайн даьхни дӀакхочур вара-кх со, Везан Дела, мелла а сиха дахьара бохуш, и доӀанаш дийр ду цуьнга. فيقال له, цуьнга эр ду: «أسكن», хьо кху чохь ваха, эр ду цуьнга. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم، إنه هو الغفور الرحيم، فاستغفروه. السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Вай хьалхарча, хӀинца дӀадаханча, хьалхара хутбанехь дийцира, декъала хилла волу стаг цхьа тенгахь хир ду. ХӀинца Дала мукъ лахь вай Далла Ӏибадат ца деш, вон Ӏамал йинчун цхьа тенгахь хир ду дийцар ду. وإن العبد الكافر, иза керста лай, Далла Ӏибадат ца деш, Дала бохучун керстанан дин долу, и дин волу лай, إذا كان في انقطاع من الدنيا وإقبال من الآخرة, ша хӀокху дуьнен чуьра дӀа а хедаш, къематде цига чувоьдучу хенахь, и эхарте дӀавоьдучу хенахь, نزل إليه من السماء ملائكة سود الوجوه معهم المسوح. Царна стигалара маликаш дуьссур ду цунна, церан чӀогӀа Ӏаьржа, чӀогӀа ирча юьхьаш хир ю церан, церан керахь цунна цхьа тӀаьхьатос, цхьа вай вукхунна дийцина долу хаза кӀади санна, вон хӀума а хир ю цунна тӀаьхьатос, боьха хьожа. فيجلسون منه مد البصر, цунна хьажар бӀаьрго хьа мел лоцу оццул гена вахховшур ду уьш цунна. ثم يجيء ملك الموت, цул тӀаьхьа са оьцу малакул мовт хьадогӀур ду цунна. حتى يجلس عند رأسه فيقول, цуьнан коьрте хьаден ваххур ду, тӀаккха цо эр ду: أيتها النفس الخبيثة, хӀай боьха са, аьлла, мохь тур бу цо цуьнга. اخرجي إلى سخط من الله وغضب, Делан оьгӀазлоне, Дела хьайна оьгӀаз ван, Дела хьайна Ӏазап хилар иштта арадала аьлла, мохь тур бу цо цуьнга, цхьа чӀогӀа хала хьадоккхур долуш ду цуьнан са. قال: فتفرق في جسده فينتزعها كما ينتزع السفود من الصوف المبلول. ТӀаккха эр ду, элира цунна, и са цу чохь дегӀа чохь дӀасахьадар ду цунна, и ша долу са кога пӀелгаш чу, куьйга пӀелгаш чу, массо а метте дӀа чу дӀасахьадар ду цунна, и чуьра хьаладала ца лууш, тӀаккха цо цунна и са хьалатоьхна хьаладоккхур ду, ТӀе тӀаргӀан юкъера, я бӀаьш хуьлийла уьш, я кӀохталш хуьлийла уьш, тӀе тӀаргӀан юкъера муха хьадуьйлу ша болу тӀаргӀа а оьций, оцу кепара вон хьаладовлу уьш, иштта вон са хьаладоккхур ду цуьнан. فيأخذها, тӀаккха и са хьаоьцур ду, فإذا أخذها لم يدعوها في يده طرفة عين, тӀаккха и хьаэцначул тӀаьхьа цо шен бӀаьрганегӀарца йохучу сохьтехь оцу юкъахь дуьтур дац цо и шегахь, дӀалур ду и вукху малико. حتى يجعلوها, тӀаккха цара иза а эцна, في تلك المسوح, дӀо вай хьалха дуьйцуш долу, цхьа вон хьожа йохуш долу оцу кӀадин юкъа хьарчор ду и. ويخرج منها إنتن ريح جيفة وجدت على وجه الأرض. ТӀаккха цуьнан оцу кӀадинах хьайоьхуш йолу хьожа муха ю аьлча, цхьа боьха хьожа йохуш ду, цхьа уггар чӀогӀа хӀокху лаьтта тӀехь яхка цхьа вон хьожа йохуш муха хир яра, оцу кепара вон хьожа йохуш хӀума хир ю цуьнан кӀадинах. فيصعدون بها, и эцна хьаладовлур ду уьш, فلا يمرون بها على ملأ من الملائكة إلا قالوا: ما هذا الروح الخبيث؟ Цхьаллиг цхьа малик тӀехдер ма дац царна цигахь, цара хаьттина бен, хӀара боьха хьожа йохуш долу, хӀара боьха са, хӀара хӀун са ду аьлла хоттур ду цара. فيقولون, цара эр ду: فلان بن فلان, хьенех кӀант хьенех вара, эр ду цара, بأقبح أسمائه التي كان يسمى به في الدنيا. Цуьнан уггар ца йоьдуш хилла йолу, цуьнан уггар боьха цӀераш йохуш дуьнен чохь хилла йолу, иштта вуьйцур ву и цигахь аьлла. Дийцира: لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط. ТӀаккха царна неӀарш йоьллур яц аьлла, уьш ялсамане чу гӀур бац аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Стигалара неӀарш хьайоьллур яц царна, ялсамане чу гӀур бац царна, ур-атталла эцу ахь мех, цхьа мех Ӏуьрг хуьлу-кх тӀе чекхдала. Ур-атталла эцу Ӏуьргахула эмкал чекхъяьлча гӀур бацара уьш цу чу аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу чу цкъа эмкал чекхъер ю аьлла меттиг яц, аш цу чу гӀур бу аьлла кхин меттиг яц. فيقول الله, Дала боху тӀаккха, عز وجل, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: اكتبوا كتابه في سجين. ТӀаккха Дала хӀун олу цигахь, цуьнан цхьа гаттехь, чӀогӀа готта хиларгахь цуьнан са дӀаязде эр ду Дала. ثم يقال, тӀаккха эр ду Дала: أعيدوا عبدي إلى الأرض, вахьа шен лай вахьа верзаве юханехь, цуьнан хьалхарчу стигалара юха чуваллалц вуйла-кх, стигала хьалавоккхуьйтуш вац иза. ТӀаккха эр ду Дала: فإني وعدتهم أني منها خلقتهم وفيها أعيدهم. Ас цунах кхоьллина бу аьлла, Дала чӀагӀо йина, аьлла, ас уьш цунах кхуьур бу аьлла чӀагӀо йина, юха цуьнга берзор бу аьлла, ومنها أخرجهم تارة أخرى, ас юха цунах гӀовттор бу аьлла Дала. ЧӀагӀо йина ша эр ду цигахь и аьлла. ТӀаккха боху: فتطرح روحه من السماء طرحا. ЧӀогӀа чукхоссар са, цига стигалара дӀа чукхуссур ду цуьнан са аьлла. Важа санна вахьа а деана, вахьа дуьллуш дац, дӀа чулостуш ду цуьнан са цигара. ТӀаккха ثم قرأ, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дийшира: ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. ТӀаккха цигахь цхьа чӀогӀа мохо дӀасаеттачу меттехь муха хир дара, цхьа жижигаш тӀера хьадогӀуш хилар хуьлуш. Пайхамар дешна, Ӏалайхиссалату вассалам, Делаца накъост лаьцна волу стага, цуьнан цигара и са муха хир ду чудогӀуш хенахь, цхьа чукхоьссина хӀума, дӀакхоьссина йолу хӀума санна хир ду иза, хьозарш тӀе а догӀуш, стигалара чу йогӀуш хӀуманна тӀера хьа иза жижигаш хьа муха догӀур дара дууш, эцу кепара хьеца хир ду цунна, мохо дукха чехка вахьа вогӀуш волуш, тӀера этӀа а деш жижигаш хьаладогӀуш санна, и хьал хир ду цуьнан аьлла. ЧӀогӀа Ӏазап хир ву аьлла. فتعاد روحه, тӀаккха цуьнан са хьадалийна, вахьадуьллур ду, في جسده, шен дегӀах шен эцу юххе хьадалор ду цуьнан. ويأتيه ملكان, тӀаккха цунна ши малик догӀур ду, فيجلسانه, и вахьа хаавор ву цара, فيقولان له, тӀаккха цара цунна эр ду цуьнга: من ربك, мила ву хьан Дела аьлла. ТӀаккха цо лур долу жоп, вай юьйцуш йолу Ӏамал ца яхь, вайна хӀокху гойтуш ду. فيقول, цо эр ду: ها، ها، لا أدري, эр ду цо. ХӀа, хӀун бара ахьа, ца хаьа шена, эр ду цо, галвер ву и цигахь. Дала дицдеш ду цунна, тахана ахь массаьрга а хатта, тахана массара вай Дела АллахӀ ву эр ду, шен дин ислам ду эр ду, Къуръан вайна даийтина жайна дара эр ду, Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна ваийтина элча ву эр ду. Амма цигахь хьан дицлур ду и Дала бохург деш воцчу стагана. ТӀаккха боху, فيقولان له, тӀаккха цуьнга хоттур ду оцу шина малико: ما دينك, хьан дин хӀун дара аьлла. فيقول: ها، ها، لا أدري, эр ду цо. ТӀаккха: ХӀа, хӀа, ца хаьа шена, эр ду цо юха. فما تقول في هذا الرجل الذي بعث فيكم؟ Ахьа хӀун эр дара шайна юкъахь гӀаттийна волчу стагах лаьцна аьлла, хоттур ду цуьнга. فيقول, тӀаккха цо эр ду: فلا يهتدي لاسمه, цунна цӀе дагайогӀур яц цунна, Дала йиттийра цунна цӀе. فيقال, цо эр ду: محمد يقول, Мухьаммад олуш вара-кх, Мухьаммад вара-кх аьлла эр ду цо, Мухьаммад аьлла. Цуьнга аьлча, тӀаккха цо эр ду: يقول: ها، ها، لا دريت, эр ду цо, لا أدري, эр ду цо. Шена ца хаьа, эр ду цо, юха галваьлла, سمعت الناس يقولون, тахана вайна хилла цхьа дерг эр ду-кх цара, наха олуш хезара-кх шена Мухьаммад ву аьлла, эр ду цо. ТӀаккха эр ду: يقولون ذاك, и наха олура, قال فيقال له, тӀаккха цуьнга эр ду: لا دريت ولا تلوت، فينادي مناد من السماء أن كذب. ТӀаккха эр ду: ца хиъна хьуна аьлла, ца дийши ахь, ца хиъна хьуна, дага а ца деа хьуна. فينادي المنادي, цунна кхайкхар доуьйтур ду стигалара кхайкхар деш волчу АллахӀ Дала, أن كذب, иза пуьчаш буттуш хилий, пуьчаш баьттий цо аьлла. فافرشوا له من النار, оцу жоьжахати чуьра охьатасса цунна, охьатасса цунна, وافتحوا له بابا إلى النار, жоьжахати чу йоьдучу неӀ хьайойла цунна, эр ду цунна. فيأتيه من حرها وسمومها, цунна цу чуьра йовхо шаерг а, йовхо сацо луш а, и шаерг хьаетталур ю цунна, فيضيق عليه قبره, цуьнан каш чӀогӀа гатлур ду цунна, حتى تختلف في أضلاعه, тӀаккха цуьнан пӀендарш эр ду-кх вай, и пӀендарш шадерг хӀора пӀенда ша-ша баллал дукха чӀогӀа цо тӀетаӀийна, вовшахдохуш хир ду цуьнан, марзахдохуш. ويأتيه رجل, цунна цхьа стаг гӀур ву, قبيح الوجه, цхьа боьха, цхьа вон хьал иза, юьхь йолуш, قبيح الثياب, цхьа боьха, тӀаьхьа вон иза, бедарш йолуш. منتن الريح, чӀогӀа боьха хьожа йогӀуш хир ду, вай ма-аллара, цхьа яхчаелча хӀуманна хьожа йогӀуш хир ду цунна тӀаьхьа йолу хӀума. فيقول, цо эр ду: أبشر بالذي يسوء, ас хьуна цхьа боьхачу хӀуманца кхаъ боккху хьуна, хьуна вочу хӀуманца кхаъ боккху ас хьоьга аьлла. هذا يومك الذي كنت توعد, хӀара хьуна чӀагӀо йина долу де ду хьуна аьлла. فيقول, тӀаккха цо эр ду: من أنت؟ فوجهك الوجه الذي يجيء بالشر. Хьо мила ву, эр ду цо, хьан юьхь ма вон хӀума дохьуш вогӀу цунна юьхь тера ю аьлла. فيقول, цо эр ду: أنا عملك الخبيث, цо хьан боьха Ӏамал ю хьуна, эр ду цо. فيقول, тӀаккха эр ду цо: رب لا تقم الساعة, везан Дела, цӀа ма даийтахьа къематде аьлла, доӀа дийр ду цо. Везан Дела, къематде тӀе ма даийтахьа аьлла. ТӀаккха хӀокхара хьадис чекхдели, тахана хӀора стаг ойла еза, вайн пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисана а ду, стаг дӀавулла вай, дукха атта вара вай, дӀа а хьоьжуш, иза чохь вуьллу вай стаг, цунна тӀе лац хьокху цӀа догӀу вай, вайна моьтту цунна чурт доьхчахьана, баржа боккха бичхьана, вай и декъала хилча метте вахьвилли, и АллахӀ вац цунна ца хаьа шуна, хӀора стаг Ӏамал ян еза шуна. Вай мел чӀогӀа Ӏамал еш делахь, вай нийят цӀена дацахь, ша яла Ӏамал яйна шуна. Вай мел дукха Ӏамалш еш делахь, вай Делаца накъост лоцуш делахь, вайн жоьжахати дукха хӀума яц шуна. Тоба дан деза шуна массара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша оццул чӀогӀа Дала гечдина волуш дийнахь бӀаьзза лахара тоба деш хилла шуна. Кхечу хьадисехь 70 тоба деш хилла аьлла а ду шуна. Гечдар доьхуш хилла шуна. Вай муххале гечдар деха деза шуна. И валар вайна моьттуш хӀума яц шуна. Хьан самукъадаьллачу хенахь цо хьо дӀа са хьаоьцур ду хьуна. Хьуна чӀогӀа хала хетта хьо волчу хенахь са хьаоьцур ду хьуна цо. Цунна бен дац хьуна, хьан 1 шо дара, 3 шо дара, хьо воккха стаг вара, бен дац цунна валарна, шена луучу хенахь цо хьа а догӀий, Дала шена тӀедиллина долу амру кхочушдеш ду шуна. ХӀокху хенахь Дала са эца аьллехь, хьуна хета ца хета я хьоьх къахета Ӏаш доцуш, цо тӀе а догӀий, са хьаоьцуш ду шуна. Дала са далар атта хуьлуьйтийла вай. فاتقوا الله عباد الله, хӀай Делан лайш, иза АллахӀах кхоьруьйтуш шу, وأطيعوا أمره, цуьнан амрана муьтӀахь хуьлуьйтуш шу, واجتنبوا نهيه, цуьнан дина долу нахьйина, цо ма де аьллачу хӀуманна гена а довлуьйтуш шу, وخافوا عقابه, шайн текхенах, цо шайна тӀехь хуьлуьйтур долчунах кхера а кхоьруьйтуш шу, шайн дӀакхалхар муха хир ду Ӏовшуьйтуш шу. واعلموا أن عذاب القبر ثابت في القرآن والسنة. Шуна хаийла, иза Къуръанехь, суннатехь, и кос Ӏазап хиларг хилар, иза тесна даьлла чӀагӀо йина хилар. Цундела вай Деле доьху Дала махьа, иза кос Ӏазапах вай лардар, и кос Ӏазап вайна атта хилийтар, Дала вай далар ийман чохь долуш хуьлуьйтийла, Дала вайна даийташ долу маликаш хаза юьхь йолуш хуьлуьйтийла, Дала вон мел долчу хӀуманах лардойла, Дала Ша ваийтина вай элчанна цӀе яккха пурба лойла вайна, вай Дела мила ву аьлла хаттача, АллахӀ ву ала пурба лойла вайна, вай дин ислам ду ала пурба лойла вайна, Дала аша йинарг Ӏамал хӀун яра аьлча, дика мел йолу Ӏамалан цӀе яккха пурба лойла вайна. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم فاستغفروه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأقم الصلاة.